Peb yuav mus tos kuv tus niam laus tuaj puag tim teb chaws Nplog tuaj na. Tus niam laus thiab tus nyab thiab kuv tus nus nkawd tuaj tim teb chaws Nplog tuaj, peb yuav mus saib, tsis yog mus saib, peb yuav mus tos nkawd puag tom Tsheej Lais na. Tam no ces lawv twb tuaj nqes tsheb lawm, lawv twb tos tos peb lawm, peb mus tsis tau txog. Pliag no ces peb mus ntsib lawv lawm. Lawv twb tuaj nqes tsheb muaj 30 nas this no ntshe lawv twb tos tsis tau peb lawm. No yog nyab Txooj Zeb thiab Txooj Zeb peb peb leeg peb tuaj tos kuv tus niam laus thiab kuv nyab thiab kuv dab laug lawv. Puag tom tshav lub me tshiab, lawv tuaj puag nram koom thej tuaj. Thaij li no rau peb saib nawb. Tam no twb tuaj tos tau kuv tus niam laus thiab kuv nyab thiab kuv dab laug lawv lawm na. Tab sis dab laug tseem nyob saum nrab qaum tsheb thiab. Twb muaj dej los muaj dej ces mas tsam tab laj nyob nram ko los dab laug. Mus tom ntug no thiaj li pom dej. Peb nrhiav qhov tshais noj rau peb mam li. Kha thiab Tub Ntxawg nkawd tseem hu tuaj nrhiav koj na Suav niam. Hauv no, hauv no los tas. Peb tsis pais Xeev Thaj, Xeev Thaj lawv tsis tau qhib sai os koj txiv. Xeev Thaj 9 moos hos. Tag no lub Xeev Thaj loj ces lub no. Tab sis cov loj 9 moos qhib. 9 moos los. Muaj khoom txhua yam, muaj txhua yam nyob. Thaum ub ces, tej no lawv muag khoom kim xwb. Thaum ub ces peb tuaj tej no xwb, nim no muaj nyob pem Vees Nkem ces peb tsis tshua tuaj yom. Muaj tab laj zaub mas thiaj mus nrhiav tau zaub tsuag rau Suav niam noj na yom. Muaj cov tab laj muag zaub ntawd mas thiaj, tsis muaj kua, tsis muaj zaub tsuag xwb, tsis muaj kua. Tsis muaj kav liam mas no muaj li cas noj li ntawd. Tab sis mus txog pem tsev no cas mas yuav mas hau. Peb nyob puag tim, Txooj Zeb tsis tshua tau pom qab tej na, Txooj Zeb. Peb cov laj yog tau tab laj, lab ntxhuv lab, lawv muag, tsis yog muag zaub noj. Cov no tsis yog muag zaub. Thoob muag noj. Yog daj xa lam npe los tsis yog na. Mus theem hauv ko noj mov tso thiab. Theem hauv no noj mov tso los mas. Theem kiag nws tej ntawd ces noj mov ntxoov ntxoo hauv tas peb mam mus, koj ceeb laj yuav mus nrhiav thaum twg thiaj tau chaw peb noj mov. Hauv no lawv lub npib xis es thaum ub peb los noj mov peb mus nram es tshav nkaj cua los peb noj mov hauv. Nkag kiag niam koj mus nres kiag tom lawv lub tsev tom lub tsheb liab liab tod na. Cas tsis mus no los tod thiab, mus tsev koj thiab. Ntxoov tom lawv lub tsev koj noj mov kiag mam mus, lawv tshaib plab dhau os, ceeb laj mus nrhiav tau tej chaw ntawm tej. Plab ces rau koj ntshai ob peb zaj ob peb chim tas ces tsis hnov tshaib li. Tsis, tshoj kiag lawm nrad kuj tau. Tej no ces lawv chaw nres tsheb xwb las. Ces peb noj mov tas kom tsau tsau plab mam mus tab sis mas nkag tsis tau nram hav, kom txhob kub pem caj tw tsheb pem peb noj mov tso mas, rau qhov tsheb peb noj saum tsheb. Noj xum tsheb a, chaw dav dav ne puas mog. Yog no mas kuj thaub rov pem dab laug. Thaub pob tw raws pem xwb mas. Thaub lawm pem. Tsis muaj, tsis muaj, ncaj qha koj pem. Es thiaj ntxoov ntxoo lawm es coj tw tsheb ne peb txawb no li no xwb. Peb noj saum tsheb xwb mas. Noj saum tsheb xwb. Hnub no ces tuaj tos laib kuv tus niam laus thiab tus nyab thiab dab laug peb tuaj tos laib kuv tus niam laus na, tus niam laus na. Tus niam laus, tuaj tos tus niam laus thiab tus dab laug thiab tus nyab nkawd thiab. Dab laug thiab nyab lawv tuaj puag tim teb chaws Nplog tuaj saib peb na. Peb tab tom yuav noj tshais, tab sis mas lawv tshaib plab dhau lawv noj mov xoob ua ntej tso mam li noj tshais. Noj mov nplaum kuj noj ntim tau ib co hnyuv ntxwm Hmoob tuaj no thiab. Cov ntawd yog hnyuv ntxwm Hmoob. Tsis yog hnyuv ntxwm Hmoob, hnyuv ntxwm npua tab sis mas yog Hmoob ua. Tos tau nyab thiab dab laug thiab niam laus los los ces peb los noj mov. Noj mov ntxuag. Cov mos mos cov me no thiaj li mos mos, ob lub niag loj loj ntawd mas laus laus. Noj hnyuv ntxwm Hmoob. Noj mov, nej cov tshaib plab tsis noj ntej, kuv kaus dib los kuv tsis npaj. Kuv tsis npaj tsis rau ne, noj tsuag los. Kuv twb pom ib co niag lawv muab qhwv qhwv nplooj zoo nkaus li yog hnyuv uas tsis paj hlwb npua na. Kuv tus niam laus tuaj txog no lawm. Tus niam laus yog tus niam no. No yog kuv tus niam laus. Ib ntoo ob lub kaus mom liab ib yam. Tso lawv mus lawv txoj twg a, lawv twb tsis lav xov tooj lawm. Cov twg os? Tsis tau hnov dua. Nyob zoo. Thaj nyuam los. Puas txhav? Txhav txhav los muag. Yus nyiam li cas yus tsis mam coj mus xaws yus na. Vas ib yam li no koj hnav ib lub ris luv zog rau hauv es koj vas no los. Ces kuj yuav ib daim xim zoo zoo mas. Yus nyiam yus mam coj mus xaws kom sib loo mog. Ua cas tsis laib lawm? Es koj kuj mam coj mus txiav koj mog. Los leej tsis zoo mas nws poj nqais na. Tab sis mas koj hnav kiag lub ris luv rau hauv qab ces koj kuj vas ib yam ntawd laib mas. Xav mas cov tiav kiag li no. Es koj mam coj mus rhuav qhov no mog. Coj mus rhuav qhov no coj mus xaws ua ke laib mas. Twb dav ne tsis yog. Yuav zoo li dav los tsis dav. Cov loj pom nyab.